Alo. Kabinette жақсы тартпайды антина. Alo. Bala kayakta жүресің, келесің büyüğün var. Ата қандайсыз, ақсы mı? Жақсы. Барам. Bunu Ayaşatan o köz geliyor, erteden beri oturağız. Kançadan beri görelektin, uçuraşıp koyup keteyinсем gelbeysin. Жұмыштан boş oyata bata. Boşasam ben barayın da otqam. Ne cumuş prezidentin cumuşu dile saat 5'te fütöt o sen. Andan da kıyım bolup ketkensin, bu ne böyle? Жоқ, ата, алардын жумушу бөлөк, биздики бөлөк да. Бизде мына жоголгондор тапмайынча кетпейсиңер деп 5-6 күндөн бери эч ким Kim жоголуп жүрөт? Kim жоголду мына, сен жоготтуң бу? Жо, мен жоготподум, өзү жоголуп кетти ал. Мыйзам жок болуп атат, мыйзам. Мыйзам жок. Ошону жүрөбүз. Оттоп жүргөн жеринен жок бекен. Жок, баш мыйзам жок болуп кетти, ошону тапкыла деп. Баш мыйзам жок. Sen jogottun bu. Жок, мен жоготподум, мен. Tapпай атасыңар bu ошону дагы эле. Ошо таппай үйгө бара албай жүрөбүз да. Шерменде болду го бизе. Ошондой болду. Неме Бакиев алып кетип калып атыр ошону? Көп нерсени ошондон көрүп атышты эле. Бакиевке чейин турган. Неме? Отунбаеванын үйүн карап көрдүңөрбү? Аксакал киши да түшүнбөйт. Карадык ата жок экен ал деле. Аякта деле жок. Жок, таппай атабыз ошо. Тапсак эле үйгө барат элем. Өзү деле айылда Акылбектин үйүн карап көргүлө балам. Ошонун жана чоң бала саар колу туткагыраак чыккан ошо. Өткөндө Үпөлдүн уyu дагы ошонукан чыкты, 2 уyu тең. Жок, ал эмне кылмак эле мыйзам дейм ата. Бу башка жактан жок болуп атат да, ошону издеп эле тапсак эле барам ата. Эми эртерээк келди айнана. Ошо барайын деп аткам өзү. Ошо 5-6 күндөн бери өзү эскирип деле кетти. Мунакта эчтон о келбей токпойт албы. Бул кайсы балаң өзү? Алло. Жанагы 3-чү баламда жана баягы жыл камалып кетпеди беле. Кайсынысы? Сенде 2 бала камалбады беле? Экинчи жана көтөрөмү бар отур тайган. Жанагы Зубачскадай болгонбу? Таңын озурайын, өмүр бою түрмөдөн башың чыкпайсың деп сөгөттүм, сөгүп жүрдүм эле. Мунун каякта азыр? Ош жактан чыгып милиция болуп алып турган. Өкмөт эле ушуга ишенсе, бул өзү кимди кармап келет, билем, өзү уурулук боюнча камалып кеткен баягы эле. Жана карышкырга кой кайтартып коюп отурат өкмөт ап. Мунун келди. Алло. Бу кимди кармайт, өзүнүн көлөкөсүнөн өзү коркуп зорго жүрчү о кичинекейинде. 3-чү курска чейин кечинде туалетке болбой бурчектен кайтчу о чакмак. Бу келбейт окшойт, кете берели кой. Майлы. Келин. Аксакалдайм. Сүйлөй берет оозуна келген. Ушу жумуштан бошобой үйгө деле барбадык. Эч кимиз иттен бери кетирбей атат үйгө. Тапкыла жоголгон, таппасаңар кетпейсиңер эч кимгер деп. Эскирип деле кете турган болдук, жумушта жүрө берип. Зор окупту, Кел, кандай? Десен, жакшымысың? Күтүп алadigan эч ким жок, Кеп каппан десем, Кеп кучаклашып коелу деген текин, Ке. Молодец, баракалла. Балди. Семирип койгансың, Балди. Текин болсо темир жутуу бересиң. Жакшымысың? Жакшы. Көрмөйсүң? Mana tamozni açılıp kalıp endi kirip çıkıp yürüp biz senam kir. Oşa men kirip ketip çıkpay жүрөм да эле. Канча күн болду кирип кеткениме? Yaxşı. Tinchlikmi? Nimaga chaqirding? Nima bo'lib ketdi yana? Tinchlik emas da. Nimaga? Shu tinchlik bolboy sen shu jardam berebe dep o'sha atay chaqirsa sen dag'an shashpay kele. Endi Ашна көп болды енді. Міне өлі қылғаның әлей? Немеге? Бұның міне ағаным не киіп алдың еман? Енді бұл халіге шамал мұнға тейіп тұр, бетке тей yaptı да. Ama onda kurgu oydan aylanıp ketip qoladi da. Yaxshi da bu. O'shadan эле militsenskiy shapka qilib tugib olishinglar kerak ekan. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Chaqirtirgan ekansan.
tinchlik emasda o'sha chaqirtganimni söyle o'sha jardam berasizmi deb jardam so'rayın deb chaqirtgan. Endi beramiz-da endi. Qo'shni bo'lsak, beraman-da yordam. Nima kerak? Miyzam yo'qolib ketdi, topmay yuramiz. Nima? Miyzam yo'q. Miyzam yo'q. Miyzam yo'qolib ketdimi? Yo'qolib ketdi, o'shani topmay yuramiz deb. Qancha kundan beri o'sha yoqda eskirib ketdik. Voy bechora. Miyzam yo'q degin? Yo'qolib ketdi o'sha. O'zi necha yashar bola edi o'zi? Dekabrning 12-sini 2 yoshga to'ladilar-da. Hali go'dakkan u. Go'dak. Ota-onasi qaramabdimi uni? Ota-onasi o kukdada o'tirib, ezilib, choy ichib o'tirib, bolasi eshitib urib yuribdi-da. Yomon ish bo'pti. Bechora bola qishdi kuni qayoqqa boradi desang endi. Bola emas. Ha? Miyzam yo'q bo'layotadi, miyzam. Tushunmayapman. Bosh miyzam yo'q, bosh miyzam. Yo, boshingga tushundim, hali miyzam deganiga tushunmayapman-da. Tushuntiribroq gapirgina, har bolani aytmasdan. Ha? Obbo, ham sana qanday tushuntirsam, men bundayda. Sizlarning tilingizda aytganda miyzam degan bo'ldi. Bosh miyzam. Katta bochka. Ha? Bochka emas. Nima unda? Miyzamchi Ha, bunday. katta chilapchin. Ha? Chilapchin emas. Endi aytgin, ha? Ay, nima? Miyzamchi, miyzam. Mirzalim somsasimi? Yezdarding barli samsida ekanda. Endi qonim oshdi-da jigar. Ha? Bunday aytiladi, bunday miyzam sizlarda qanday deb Nima qo'llataymi? endi bu? Tak, miyzam. Miyzam. Qonun. Bosh qonun. Zakon. Qonun? Mamlakatning qonuni. O'shaning tub nusxasi yo'q bo'ladi. Yo'qolib ketdimi? Yo'qolib ketdi. Voy, niho. Hey. Yatta yo'qolib ketdi-da. Nihoyatda yo'qoldi-da. Uni kim oldi? Kim olganini bilsam, hozir borib o'ylab kelmay o'ylam. Yo'qolib ketdimi? Tappay o'shani sag'amday, sen o'ng'oy yo'ldorini biletdilar-ku. O'ng'oyla topib oladilar-ku sizlar. Yomon ish bo'pti. Yomon ish bo'ldi. Kim olsa ham yomon bo'pti. O'va. Qo'ylar, berib qo'ylar, kim olsa ham. Unaqa qilmanglar. Davlatlarni qiynamanglar unaqa. Masalan, sizlarni davlatlarga havasim keladi meni. Sizlarni davlatlarga hech qayerda davlat yo'q. Mana masala, mana sizlarga aytdi, mana zavod, fabrikalarni oldinglarmi? Indamadi. Olaverishdi-da. Olishdi. Olaverishdi. Hamma yo'g'ini olishdi. Qalb ketgan dag'i kelib, nolar qalb ketdi, olib ketdilar dedik. Barni olib ketdi. To'g'rimi? Dedi, indamadi davlatlar. Banklarni to'nab ketdilar, indamadi. Olaverishdi. Ol, sen ham ol dedi, ha? Ol. Hammang olish dedi. Otang barboy qo'ydi, olib olsin deb. Tog'dagi oltinlarni ham olib chiqib ketishdi, indamadi, to'g'rimi? Endi mana shu mamlakatning qonunini qo'ylar, berib qo'ylar. Non insofdan emas u. Elinglar, kim olsa ham unaqa qilmanglar. Tug'an, buga go'mbak, bizlar bo'libcha. Nimaga? Bizlar bunday tuyunda bosib o'tirganini ko'rib qolib, "Ana ko'rib qoldim, men olib kel" desam, "Qana" deydi. Qana? O'zing? Vo, shunday. Bularni bunday boshqacha yo'l bilan olish kerak bo'ladi, topish kerak bo'ladi. Qanaqa yo'l bor degin endi olishdi? Bilmayman, o'shaga sen bilet bunday yo'ldor biletlan o'shaga chaqirdimda. Unda bitta yo'li bor. Qanday yo'l bor? Ana shuni hozir aytaman men senga, qarab tur. Mana qilamiz. Masalan, kimda kim mamlakatning qonunini topib olsa, ana shunga $100,000. Kim beradi? Sen berasan-da. Men nega ko'radigan mana? Endi sen bermaganda menga kerak emas-ku. Bering desa o'zing beraver. Alaykum assalom. Va alaykum assalom. Sog'liq yaxshimi? Hozir aka. Bering desa o'zing beraver. Menda anda $100,000 yo'q ham. Nima mamlakatning beradi? Yo'q. Ömrü voy qaylim. Yaxshi, so'zlar yaxshi. Yaxshi. Jana, 1,5 deb birdek dedi-ku. Ha, dedik biroq $100,000 dedi. Ova, sağa tiyesiz yo'q, baraver. Berseng o'zing ber. Ko'p meni
мындай тыгыштырып кой. Hey! Мен тыныч эле четтеле турам. Hey! Оу. Ошо 100 000 доллар точно бересizlermi? Beratdan nima endi ishing nima seni beradimi bermaydi. Erkekchemi? Beratda aytgandan keyin lavuzu. Эми Точно? Ha, uka nima o'ylayapsan? беребиз, бирок сага эмес да, сен каякта аны билмеген эле. Ошо мыйзам менде эле да, ошону алып келдим эле да. Сендеби? О, менде да. Точно. О, точно менде. Канча күндөн бери сарсана болуп издеп жүрөбүз муну. Сен алдың кылып. Сенде жүрүптүр да. О, Ака. бербейм, жок. Бербейм. Sen tormas qilyapsan da? Hali 100 000 dollar beramiz dedik da. Labis ketgan go. Ketib qo'yganda endi. Ho. Sendan ketmasa mendan ketib qo'yganda. Давай. Beraylik endi. Акчаны бериң. Mana Эми акча турат сейфте, берем. Мен көрүшүм керек да мен. Берем мыйзамды? Бербейм мен. berib sen 100 000 pulni ber. ber endi. Söz көрсөтүшүм керекпи? О, көрсөтүң. Ko'rsat. Көрсөтөм. Көрсөт. Акчаныбы сага? Азыр көрсөтөм. Акчадан 20 000 ушудум. Бола берет. Ko'rsat. Qonun sendami da? O da. 100 000 dollar mazaqlasan ekan da. 100 000 dollar degandan keyin samsoqni ochaylik. Bola berет. Hoy, Mazaq. mana. Ha mana pul tap ketdi. Mana, Açın sesini. Endi ko'rsatib qo'y, endi ko'rsatib qo'y sen ham. O joningdan ko'karishini qara, ko'karishini. Mana. Joningdan qizarishini qara, qizarishini. Ya, aka. Ya nima qil? Nima? Ya siz birinchi akçanı verin. Uka 95 000 qilmaylikmi? Ya bo'lmaydi, aralashmaysan turcha. Bola chaqa Jo'tir. borida tirikchilik. Nima qil? Sen beraverin. Jamon tirishgan bola ekansan da. Siz jamon tirishgan milisa ekansiz. Nima qil? Nima? To'xta, nima? Haligi bormikan pul? Joningdan mazza qilding amalekim. Qo'ya tur, bu emas, Ya bunun 93-жылкы eski mıyzam go bu. Ne oldu? Ya bu baş mıyzam emas bizki. 93 dep jurat. Eski bu. Zato mıyzam bu? Mıyzam bu deydi. Nima 93-yilgi mıyzam? Nima sizlarda yangisi ham bormi? Ya biz yıl sayın жаңылап turabız. Yilda yangilab turamiz. Unda istab nima qilasan? Yangi yoza qolinglar. Ya bo'lmaydi ekanda. Oşa жаңысын жазып alaydı desek eskisini tapmay atmaymiz mı? Ben akçanı al be. Anam elem ne? Nima Qayber. To'g'ot qo'yalat. Jarabayt degin. Jarabayt bunga. Sizlar uchun jarabasa, men uchun jarayt. olib qo'yarmading-da. Uyingda jarataver. Cho'ng qatachilik ketirdinglar-da, jamon adashdinglar-da, chirkin. Ay. 100 000 dollar almay qo'ydinglar-a? Ya al eski olsun niga alabız ey. Qo'qisdan-chi, qo'qisdan mayli o'zingizdan ko'rgila. Prezidentga boshqa bir prezident kelib qolib, kele turgan bo'lsa, o'shol aytib men 93-yildagi mıyzamga qaytamiz debchi. O'shol mıyzamdan kelib qayra o'rnatam deb o'tadi. Men o'sha kele turgan prezidentga buni 200 000 dollarga satamga chirkin. Siz 100 000 almay qo'ydinglar-ku. Sen kele turgan prezident ne sana jönökay adam bile. Al seriyozny adam bo'ladi. Bilem. Gerek bo'lsa-chi sen o'sha 93-жылдан mıyzamdı 200 000 akça qo'shib o'zing apar berasiz. Uqdingmi? Yo'q, men sotam konkretniy. O'zingizdan ko'rgila. O'zing apar berasiz. Nima qilaylik? Ikkalamiz sotaylik, jigar. Nima? Shilapa. Bekor qilding-da. Bekar qilmaylar. Sen sotarding-da 200 000 dollarga olib qo'ysang nima bo'lardi? Kim oladimi? G'alati odam ekansan sen ham. Shuncha ham sen bermaysan o'zingga. Eski bo'lsa kim olmagan ani? Yeganimga ham boshim. Hop. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu Qanday alaykum. olam? Yaxshimi? Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ya uyda baldar ızı-chu. Ha. Ata sizni milisaga chaqirib o'tadi. Ne tirishchilik bu? Nima? Qonun yo'q. Ne yo'q? Qonun yo'q. Noyabr'dan 13 olada Ataqar'ın başına qo'yun qaldı hozir. Qonun yo'q deydi-da. Yo'q. Avgustda boq javob javob olmay. Nima o'zing aytding? Jattiq o'tiradırdın darvoza qo'yni yo'lning bo'yinda. Jo'q saqal bu turamas tushuntirib oldi. Qo'nni bu o'zi yeyversin. Yana qon yo'q, ne dedi? Qon aşı yo'q. Voy aqsaqal. Baş mıyzam jo'q bo'lib o'tadi. O'shoni izde qilib o'tamiz. Ame sharmanda. Anılar qachon yo'qolib ketdi? O'sha ancha ol jo'qolgandan o'sha. Anam, anılar yo'q olsa men nega chaqirdilar?
Эми ошолу сиздин үйүңүздө турат экен деп угуп калдык дагы, анан чакырттык да сизди. Kim aytты сага? О, биринчи аялыңыз, мен биринчи аялыңыз деп коем да. Өзү канча аялыңыз бар өзү? Кандай? Канча аялыңыз бар? Санабайм, баракасы кетет. Ayal menen kozunu sanabayt balam, barakası ketет. Билбейм да, ышыгысы ошо Birinci ayalыңыз айтты. Биринчи аялыңыз экен. Kim Lile o? Лилия о ким ошо радиодон айтты. Algayaktan görüp dur. Билбейм, ошо үйдө таксида турат, барсаңар деди го. Yani al menikinen görün, kayaktan görüp durat. Билбейм. Al menikine gelmedi, men anı. Ayta beret. Muna uyda taksida muni oturat ama. Мына ушул да Ушул турат таксида. Ушул да. А муну ким көрдү? Мына ушул да мындай. At kolu ya. At. Kim aytты bunu? Taratın var bunu karmağanga. Эми ушу мыйзамды кармаганга деле таанат керекпи? Bul mizam emas. Bul Kur'an kitap. Куран китеп? Bunu tarat yok, karmasa bolboyt. Ana tarat barıngam, joğungam, karmaya ortada baş mizam joğatpsın aranaka. Bul tarat menen karmala turgan ese, bul 300-400 yıl murda çoğun atalarından kalan kitap turat üydele taksada. Joğ olboyun etmeyle. Başka Ha tarat menen karmayt bunu. Geç gel akılda koşuda jürüyor, uşundan da kavral kişine uşunu da okup koysan, uşu baş mizamcı olboyt ele uşintip. Ben bilgen Bardığınlar uşundan kişine kavral bir okup koysanlar bola bile. Bolat ele. Bolat ele. Oşonda büröğünün akısın büröğü ceveyt ele uşunu okusan, bilip alsan kişine. Büröğünün akısın ceveyt elenger, cerdi satpayt elenger, eldi atpayt elenger. Kişine bir başkanlarga bir deme giret ele. Erteden keçke 15 saat kompüteri tikte oturgandan göre cumasına bir gün cumaga ötüp koysan 15 minutka. O başına köp nerse girip kalat. Bir yerde oturasın ana baş mizam joğa alıp ketdi kim. Ana aytkan uyat şimdi. Al joğolboş gerek. Al joğolgan uçurdadagı anı mintip jar salıp izlebeyt. Anı tımızını izleş gerek. Ha siler uy izlegen değil izlep jürösüңөр go gelip Allah. Mäleňerge kunaşın gelmedi bi degen değil izlep jüret bu. Tımızın ele izlep otabız? Anı bizime başka mamleket uksa mine deydi, bütün de şermende olabız ki barca ko. Başka biröler uksa o oğuzu menen emez başka jağı menen gület. Bunun beti öyle turat. Ama başka ayağı menen gülüp atat bu. Gülbey seriyazın tur Uyat balat. Anı şaşırı izleş gerek. Oşan için bunun kişine bunu oku başına bir deme girgizip alsak yüreğine bir deme girgizip. Uşunu okusan biröğünün akısın ceveysin, jetim jesirinin akısın ceveysin, nalogtu öz vağında alıp barıp töleysin, vağında tögösün. Miyim ben abi. Bas aldım aç. Bir yerge çıkadır yakına. Neme? Baruke senem üyünge var, işini kıl Baruke var. Yaşıl kırda жаздың күні нұр жаған Бадам гүлі жолы қоқшойд бір байлан Аны тиктеп апам түшөт есіме Жүрек сыздап көңіл чөгөт Жытын искеп қарап тұрдым жазды мен
Canım apam caşondoğu caz ele Er toygonup badam gülün körsetip Suyunçülü bey Suyunçülü boy caz meni Karagattay mültürügün bulakta Kırdı közdöy jönün badan gül açkan Жалғыз таман жолдон издеймизиңди Жаз келгенден мен эрчитип ой бир баскан Жалғыз аяк жолдон издеймизиңди Жаз келгенден мен эрчитип ой бир баскан мен эрчитип ой бир баскан Ravshan Mamunov.